To pini lada nilitum Mahila naharikh suraksha mansalong ilitum pini body reservoir bate arpu kachelar along laki establishing laki 2016 March tarik hini along tarik hini si labangso MS MNSM pulabangso asong abang ke establish ponlo lasi pini labangso introduction mate pini labangso media kang hinang kok mati nitum press nang litum aphan abit media bitung tumphan nang kehang nang kok alam thia puthak nitum than ponpu lapen abrang si pini nilitum mahin pen nang litum phan media bitung tumphan pustame nilitum mahin pen ningak long pen akero pilo kardo pini ladak central committee mati central president along labangso asong along niliphan sitami mai phi mati president arpu nang paponlo lasi pini nilitum ha nang ke phapo nang kok alam thebang ke nilitum political against la nilitum ke dam kali ruling party against la nilitum dam de lapen ke regional parties tum against la dam de lapen ke belek asong pusitami duo nitum labangso asong against la nitum ke dam kali puthot labangso 2016 pen non labangso 2025 an angbong masapso labangso NGO mate labangso pachihek pen MNSM labangso asong abang katikuk dokok ajoini si pinia bang ke aku puthot arpu kachelar lo lasila so arpu kachelar along abang niliphan pusita mi central committee mate central pen niliphan arpu nang bak ponsi nilimen ang chithan ponpu nilimen ke sangpi dalimiteron pi lasipini labangso aishu along mate agenda long nilidom labangso kiklem ponji ining ke hang mate ke bor I ponji alama bang ke laki kapap hihum karbiang long arlo kedo mate atok ano kedo sarpu sarpi klim sumaratum kicharli atumaphan ansitami kipap hihub atumaphan awareness program pipi digital ining hangpon lapen ke nilitum pumoi phetsitami nonahod soarlo atumabang pinang an kachini dunde ason dolang mate kipap hihub dona son dolang lasilahai huye putha kapachin turji phana tami nilitum bor ipon po pusi ning bor ipon po lapen dudun tulang osomar soarlo atum osomar kachupat he mate usu kachupat he along long rup ke do non illiterate di mane halapo long gari motor ke lili malote medical came la highway kabe pen oso chopat he pen api mate osomar pusam pa oso pusami afan ke da matum ta do olang la sila highway akam kapaching truponche phan nilitum labangso Mahila ahin pen nilitum bor iponsi la ansu se la highway medical came la pen ke kidu ke la osomar tuma phan kera ponchi ning ke hangdo la si laan so se labang so karbiang longar lo atok ano long nilitum an tame bor ipon po labang so lahai hui akam kapaching tur ponji aphan lasi ako second agenda bang ke dam thupo laki non ako antena kai keso ki un e di keso ki un e laki dak nilitum mani hem thiku balong pensi keso ke long ponta ke ong lasi hem theku therai labang ki kachapang cherneng ji takinang sot ke dam tangalong pisami dingu keso penang anatum afran ke dam tatu lapen ke keso kachichak nang tatu lahai hui abu thak tani litum kapang chir ponji phanpura medical camp ki bg pen lapen ki entire team of medical doctor atum pen mate nurse atum pen litum puseta mi team chirabra pet pen labang so awareness ki pidam ji phanta litum aihin Mahila aihin pen litum kachisi ponta do lapen ke bor ipon po lapen adung thudolem nona hod antina kaidi kadu kabe sita mi kicharli osumaratum e kangri kangrang ahormu kicho pen kedang lok api apol tuma phan kache theng kache sa penang ana a situation arjutun long do lahai hui pustame nilitum la KSA atuma pen mati nilitum belek asong tum pencher pet pen awareness ki pidam ji phanta nitum kache sik pondo la sinon ke bang jilang along nitum pinisi ke chenglang la simo second mati nitum adung thu a meeting ke do goda bang ke nilitum pusitame ake haipi deputy commissioner ma'am nerola mema phan pusitame elitum nilitum aihin pen memorandum pustami pidam pupusi nilitum aihin pen chisilo lasi aborta kaduri ajok nilihin pen president arpu pen aihin pen mati nilihin pen lam ke than ponji ki pading pon o elo lasi la ansin lam tikan pon tum pinila dak Mahila Central Committee labang so asong along kang waipon president laki ni limit hang amatlo lapen vice president do pasapiti mungpi lapen ako assistant vice president Gina Ingleng pi lapen general secretary Mina Rong pp assistant general secretary Jelina bp lapen ako do thula Rina Dong bp laki joint secretary lapen ke ako dolam Wilin Ingleng pi lapen treasurer ke Gina Phangchupi lasi alang ni tumpen kadu kabe ni tum therapy pensi labang so asong laan so se kapaching troji phansi chuning arda uni indaramen ni ji konpede tandu puto
Tetapi nili sapapani lansing ching arong pet non nili fan la Mahila naharikh suraksha month amai pi nili fan presiden arpu nili fan ingwai pon lo nili tekedes tami pini la bangsa mai long pen nili deng pon lo nasi nili tum on anke bori pon pon itum la paido district Mahila presiden dalimi teron pialang li kaning saya teng sentra alang li kaning je ateng penitum stami an kachelar dun si panitum tabor ipon po penitum da karbiang long Mahila presiden ke nili hello basapi katar pi apen ke nilidam nilitum la karbiang long akomiti da kachebak akomiti apai nili ponthu Vice President lake Rina Rong Pipi aku dutulang Vice President lake Jina Bangchopi Vice President lake Renuka Terangpi aku dutulang Vice President lake Dipali Inglengpi General Secretary Radhika Teronpi lapen ke Komola Bepi General Secretary lapen aku dutulang Rosmi Bepi aku dutulang Rina Hansepi lapen dutulang Treasurer lake Sangmil BP la nilitum ahin pensi la kaduk be iklempan ang dia sailong an sami nilitum cerapon po an pensi nilitum po